dan bacakanlah kepada mereka, umat Muhammad, kisah Ibrahim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama Nabi Ibrahim dalam Al-Quran. Ada yang mengatakan nama Nabi Ibrahim alaihissalam disebutkan sebanyak 69 kali dalam Al-Quran yang tersebar di 25 surah. Namun kami baru menemukan nama Nabi Ibrahim alaihissalam disebutkan sebanyak 62 kali dalam Al-Quran yang tersebar di 24 surah. Nabi Ibrahim merupakan nabi yang banyak disebut kisahnya dalam Al-Quran dan hadis. 1. Nabi Ibrahim diasingkan sejak bayi, hampir dibunuh Raja Namrud. 2. Nabi Ibrahim mencari Tuhan. 3. Nabi Ibrahim berdakwah kepada ayahnya. 4. Nabi Ibrahim menghancurkan berhala. 5. Nabi Ibrahim dibakar hidup-hidup, tidak mempan dibakar. 6. Nabi Ibrahim dengan Siti Sarah akhirnya mendapat anak bernama Ishak. 7. Nabi Ibrahim dengan Siti Hajar dan anaknya Ismail. 8. Nabi Ibrahim hendak mengorbankan Ismail, diganti Allah dengan kibas kambing yang besar. 9. Nabi Ibrahim dengan Nabi Ismail meninggikan Ka'bah. 10. Doa Nabi Ibrahim terhadap kota Mekah dan anak keturunannya. 11. Nabi Ibrahim, bapaknya para nabi, Abu Anbiya. Nabi Ibrahim disebut juga bapaknya para nabi, Abu Anbiya, karena sebanyak 19 keturunannya menjadi nabi. Nabi Ibrahim termasuk nabi yang istimewa di antara 5 nabi. Disebut sebagai ulul azmi karena memiliki keteguhan hati dan kesabaran luar biasa menghadapi kaum kafir. Nabi ulul azmi sebagai berikut. 1. Nabi Nuh alaihissalam. 2. Nabi Ibrahim alaihissalam. 3. Nabi Musa alaihissalam. 4. Nabi Isa alaihissalam. 5. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Surah 46 Al-Ahqaf ayat 35. واصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار بلاغ فهل يهلك إلا القوم الفاسقون. Maka bersabarlah kamu seperti orang-orang yang mempunyai keteguhan hati dan rasul-rasul terdahulu yang telah bersabar. Dan janganlah kamu meminta disegerakan azab bagi mereka pada hari ketika mereka melihat azab yang diancamkan kepada mereka. Mereka merasa seolah-olah tidak tinggal di dunia, melainkan sesaat pada siang hari. Inilah suatu pelajaran yang cukup. Maka tidak dibinasakan melainkan kaum yang fasik. Surah 42 Asy-Syu'ara ayat 13. شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه كبر على المشركين ما تدعوهم إليه الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب
Dia telah mensyariatkan bagi kamu Muhammad tentang agama, seperti apa yang telah diwasiatkannya kepada Nuh, dan apa yang telah kami wasiatkan kepada Ibrahim, Musa, dan Isa, yaitu tegakkanlah agama dan janganlah kamu berpecah belah tentangnya. Amat berat bagi orang-orang musyrik untuk mengikuti agama yang kamu seru mereka kepadanya. Allah menarik kepada agama itu orang yang dikehendakinya dan memberi petunjuk kepada agamanya orang yang kembali kepada jalannya. Kisahnya yang diceritakan dalam Al-Quran pun beragam, mulai dari kisah diskusinya dengan ayah dan kaumnya tentang penyembahan berhala, hingga kisah beliau yang menjadi salah satu mujizat, yaitu selamat dari dibakar oleh Raja Namrud yang kejam. Kisah Nabi Ibrahim juga menjadi salah satu pelajaran dalam berdakwah. Misalnya, ketika beliau berdakwah, orang yang pertama diajak kepada agama Allah adalah ayahnya. Karena ayahnya adalah orang pertama yang berhak mendapat nasihat yang tulus dan hidayah, meski beliau akhirnya gagal mendakwahi ayahnya. Nama Nabi Ibrahim yang terdapat dalam Al-Quran sebanyak 62 ayat yang tersebar di 24 surah sebagai berikut. 1. Surah 2 Al-Baqarah 12 ayat. 2. Surah Ali Imran 6 ayat. 3. Surah 4 An-Nisa 3 ayat. 4. Surah 6 Al-An'am 4 ayat. 5. Surah 9 At-Taubah 2 ayat. 6. Surah 11 Hud 5 ayat. 7. Surah 12 Yusuf 2 ayat. 8. Surah 14 Ibrahim 1 ayat. 9. Surah 15 Al-Hijr 1 ayat. 10. Surah 16 An-Nahl 2 ayat. 11. Surah 19 Maryam 3 ayat. 12. Surah 21 Al-Anbiya 4 ayat. 13. Surah 22 Al-Hajj 3 ayat. 14. Surah 26 Asy-Syu'ara 1 ayat. 15. Surah 29 Al-Ankabut 2 ayat. 16. Surah 33 Al-Ahzab 1 ayat. 17. Surah 37 As-Saffat 4 ayat. 18. Surah 38 Sad 1 ayat. 19. Surah 42 Asy-Syura 1 ayat. 20. Surah 43 Az-Zukhruf 1 ayat. 21. Surah 51 Az-Zariyat 1 ayat. 22. Surah 53 An-Najm 1 ayat. 23. Surah 57 Al-Hadid 1 ayat. 24. Surah 60 Al-Mumtahanah 1 ayat. Jumlah 62 ayat. Ada yang mengatakan jumlah surah 25 dengan jumlah 69 ayat. Inilah nama surah dengan ayatnya dalam Al-Quran sebagai berikut. 1. Surah 2 Al-Baqarah ayat 124. وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ قَالَ إِنِّي جَاعِلُكَ لِلنَّاسِ إِمَامًا قَالَ وَمِنْ ذُرِّيَّتِي قال لا ينال عهد الظالمين. Dan ingatlah ketika Ibrahim diuji Rabbnya dengan beberapa kalimat perintah dan larangan, lalu Ibrahim menunaikannya. Allah berfirman, sesungguhnya aku akan menjadikanmu imam bagi seluruh manusia. Ibrahim berkata, dan saya mohon juga dari keturunanku. Allah berfirman, janjiku ini tidak mengenai orang yang zalim. 2. Surah 2 Al-Baqarah ayat 125. وَإِذْ جَعَلْنَا الْبَيْتَ مَثَابَةً لِلنَّاسِ وَأَمْنًا وَاتَّخِذُوا مِن مَّقَامِ إِبْرَاهِيمَ مُصَلًّى وَعَهِدْنَا إِلَىٰ إِبْرَاهِيمَ وَإِسْمَاعِيلَ
وإسماعيل أن طهر بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. Dan ingatlah ketika kami menjadikan rumah itu, Baitullah, tempat berkumpul bagi manusia dan tempat yang aman. Dan jadikanlah sebagian maqam Ibrahim tempat sholat. Dan telah kami perintahkan kepada Ibrahim dan Ismail, bersihkanlah rumahku untuk orang-orang yang tawaf, yang iktikaf, yang ruku, dan yang sujud. 3. Surah 2 Al-Baqarah ayat 126. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَذَا بَلَدًا آمِنًا وَارْزُقْ أَهْلَهُ مِنَ الثَّمَرَاتِ مَنْ آمَنَ مِنْهُمْ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ قَالَ وَمَنْ كَفَرَ فَأُمَتِّعُهُ قَلِيلًا ثُمَّ أَضْطَرُّهُ إِلَى عَذَابِ النَّارِ وَبِئْسَ الْمَصِيرُ. Dan ingatlah ketika Ibrahim berdoa, "Ya Rabbku, jadikanlah negeri ini negeri yang aman sentosa, dan berikanlah rezeki dari buah-buahan kepada penduduknya yang beriman di antara mereka kepada Allah dan hari kemudian." Allah berfirman, "Dan kepada orang kafir pun aku beri kesenangan sementara, kemudian aku paksa ia menjalani siksa neraka, dan itulah seburuk-buruk tempat kembali." 4. Surah 2 Al-Baqarah ayat 127. وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. Dan ingatlah ketika Ibrahim mendirikan, membina dasar-dasar Baitullah beserta Ismail, seraya berdoa, "Ya Rabb kami, terimalah dari kami amalan kami. Sesungguhnya Engkaulah yang maha mendengar lagi maha mengetahui." 5. Surah 2 Al-Baqarah ayat 130. وَمَنْ يَرْغَبُ عَنْ مِلَّةِ إِبْرَاهِيمَ إِلَّا مَنْ سَفِهَ نَفْسَهُ وَلَقَدِ اصْطَفَيْنَاهُ فِي الدُّنْيَا وَإِنَّهُ فِي الْآخِرَةِ لَمِنَ الصَّالِحِينَ. Dan tidak ada yang benci kepada agama Ibrahim kecuali orang yang memperbodoh dirinya sendiri. Dan sungguh kami telah memilihnya di dunia, dan sesungguhnya di akhirat benar-benar termasuk orang yang soleh. 6. Surah 2 Al-Baqarah ayat 131. إِذْ قَالَ لَهُ رَبُّهُ أَسْلِمْ قَالَ أَسْلَمْتُ لِرَبِّ الْعَالَمِينَ. Ketika Rabbnya berfirman kepadanya, "Tunduk, patuhlah," Ibrahim menjawab, "Aku tunduk patuh kepada Rabb semesta alam." 7. Surah 2 Al-Baqarah ayat 132. وَوَصَّى بِهَا إِبْرَاهِيمُ بَنِيهِ وَيَعْقُوبُ يَا بَنِيَّ إِنَّ اللَّهَ اصْطَفَى لَكُمُ الدِّينَ فَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ. Dan Ibrahim telah mewasiatkan ucapan itu kepada anak-anaknya
Demikian pula Yakub. Ibrahim berkata, "Hai anak-anakku, sesungguhnya Allah telah memilih agama ini bagimu. Maka janganlah kamu mati kecuali dalam memeluk agama yang lurus, Islam." 8. Surah 2 Al-Baqarah ayat 135. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. Dan mereka berkata, "Hendaklah kamu menjadi penganut agama Yahudi atau Nasrani. Niscaya kamu mendapat petunjuk." Katakanlah, "Tidak, melainkan kami mengikuti agama Ibrahim yang lurus. Dan bukanlah dia, Ibrahim, dari golongan orang musyrik." 9. Surah 2 Al-Baqarah ayat 136. قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. Katakanlah, hai orang-orang mukmin, kami beriman kepada Allah dan apa yang diturunkan kepada kami dan apa yang diturunkan kepada Ibrahim, Ismail, Ishak, Yakub dan anak cucunya, dan apa yang telah diberikan kepada Musa dan Isa, serta apa yang diberikan kepada nabi-nabi dari Rabb-Nya. Kami tidak membeda-bedakan seorang pun di antara mereka, dan kami hanya tunduk patuh kepadanya. 10. Surah 2 Al-Baqarah ayat 140. أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون. Ataukah kamu, hai orang-orang Yahudi dan Nasrani, mengatakan bahwa Ibrahim, Ismail, Ishak, Yakub, dan anak cucunya adalah penganut agama Yahudi atau Nasrani? Katakanlah, apakah kamu yang lebih mengetahui ataukah Allah? Dan siapakah yang lebih zalim daripada orang yang menyembunyikan syahadat dari Allah yang ada padanya? Dan Allah sekali-kali tiada lengah dari apa yang kamu kerjakan. 11. Surah 2 Al-Baqarah ayat 258. ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت
قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين. Apakah kamu tidak memperhatikan orang yang mendebat Ibrahim tentang Rabb-Nya Allah? Karena Allah telah memberikan kepada orang itu pemerintahan, kekuasaan. Ketika Ibrahim mengatakan, Rabbku ialah yang menghidupkan dan mematikan. Orang itu berkata, saya dapat menghidupkan dan mematikan. Ibrahim berkata, sesungguhnya Allah menerbitkan matahari dari timur, maka terbitkanlah dia dari barat. Lalu heran terdiamlah orang kafir itu, dan Allah tidak memberi petunjuk kepada orang-orang yang zalim. 12 surah 2 Al-Baqarah ayat 260. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ أَرِنِي كَيْفَ تُحْيِي الْمَوْتَى قَالَ أَوَلَمْ تُؤْمِنْ قَالَ بَلَى وَلَكِنْ لِيَطْمَئِنَّ قَلْبِي قَالَ فَخُذْ أَرْبَعَةً مِنَ الطير فصرهن إليك قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم. Dan ingatlah ketika Ibrahim berkata, ya Rabbku, perlihatkanlah kepadaku bagaimana engkau menghidupkan orang-orang yang mati. Allah berfirman, apakah kamu belum percaya? Ibrahim menjawab, saya telah percaya, akan tetapi agar bertambah tetap hati saya. Allah berfirman, kalau demikian, ambillah 4 ekor burung, lalu jinakkanlah burung-burung itu kepadamu. Kemudian letakkanlah tiap-tiap seekor darinya di atas tiap-tiap bukit. Setelah itu, panggillah dia. Niscaya dia akan datang kepada kamu dengan segera. Dan ketahuilah bahwa Allah Maha Perkasa lagi Maha Bijaksana. 13 surah 3 Ali Imran ayat 65. يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده أفلا تعقلون. Hai ahli kitab, mengapa kamu membantah tentang hal Ibrahim? Padahal Taurat dan Injil tidak diturunkan, melainkan sesudah Ibrahim. Apakah kamu tidak berpikir? 14 surah 3 Ali Imran ayat 67. ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. Ibrahim bukan orang Yahudi dan bukan pula seorang Nasrani. Akan tetapi dia adalah seorang yang lurus, lagi berserah diri kepada Allah, dan sekali-kali bukanlah dia termasuk golongan orang-orang musyrik. 15 surah 3 Ali Imran ayat 68. Inna awlan
الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين. Sesungguhnya orang yang paling dekat kepada Ibrahim ialah orang-orang yang mengikutinya dan Nabi itu Muhammad, serta orang-orang yang beriman kepada Muhammad, dan Allah adalah pelindung semua orang-orang yang beriman. 16 Surah 3 Ali Imran ayat 84. قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. Katakanlah, kami beriman kepada Allah dan kepada orang yang diturunkan kepada kami dan yang diturunkan kepada Ibrahim, Ismail, Ishak, Yakub dan anak-anaknya, dan apa yang diberikan kepada Musa, Isa dan para nabi dari Rabb mereka. Kami tidak membeda-bedakan seorang pun di antara mereka, dan hanya kepadanya lah kami menyerahkan diri. 17 Surah 3 Ali Imran ayat 95. قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. Katakanlah, benarlah apa yang difirmankan Allah, maka ikutilah agama Ibrahim yang lurus, dan bukanlah dia termasuk orang-orang musyrik. 18 Surah 3 Ali Imran ayat 97. فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. Padanya terdapat tanda-tanda yang nyata, di antaranya makam Ibrahim. Barang siapa memasuki Baitullah itu, menjadi amanlah dia. Mengerjakan haji adalah kewajiban manusia terhadap Allah, yaitu bagi orang yang sanggup mengadakan perjalanan ke Baitullah. Barang siapa yang mengingkari kewajiban haji, maka sesungguhnya Allah Maha Kaya, tidak memerlukan sesuatu dari semesta alam. 19 Surah 4 An-Nisa ayat 54. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. Ataukah mereka dengki kepada manusia Muhammad lantaran karunia yang Allah telah berikan kepadanya? Sesungguhnya kami telah memberikan kitab dan hikmah kepada keluarga Ibrahim, dan kami telah memberikan kepadanya kerajaan yang besar. 20 Surah 4 An-Nisa ayat 125.
ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا. Dan siapakah yang lebih baik agamanya daripada orang yang ikhlas menyerahkan diri kepada Allah, sedang dia pun mengerjakan kebaikan dan ia mengikuti agama Ibrahim yang lurus, dan Allah mengambil Ibrahim menjadi kesayangannya. 21 surah 4 An-Nisa ayat 163. Inna أوحينا إليك أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا. Sesungguhnya kami telah memberikan wahyu kepadamu, sebagaimana kami telah memberikan wahyu kepada Nuh dan nabi-nabi yang kemudiannya. Dan kami telah memberikan wahyu pula kepada Ibrahim, Ismail, Ishak, Yakub dan anak cucunya, Isa, Ayub, Yunus, Harun dan Sulaiman. Dan kami berikan Zabur kepada Daud. 22 surah 6 Al-An'am ayat 74. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ آزَرَ أَتَتَّخِذُ أَصْنَامًا آلِهَةً إِنِّي أَرَاكَ وَقَوْمَكَ فِي ضَلَالٍ مُبِينٍ. Dan ingatlah di waktu Ibrahim berkata kepada bapaknya Azar, "Pantaskah kamu menjadikan berhala-berhala sebagai ilah-ilah? Sesungguhnya aku melihat kamu dan kaummu dalam kesesatan yang nyata." 23 surah 6 Al-An'am ayat 75. وَكَذَلِكَ نُرِي إِبْرَاهِيمَ مَلَكُوتَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَلِيَكُونَ مِنَ الْمُوقِنِينَ. Dan demikianlah kami perlihatkan kepada Ibrahim tanda-tanda keagungan kami yang terdapat di langit dan di bumi. Dan kami memperlihatkannya agar Ibrahim itu termasuk orang-orang yang yakin. 24 surah 6 Al-An'am ayat 83. وَتِلْكَ حُجَّتُنَا آتَيْنَاهَا إِبْرَاهِيمَ عَلَى قَوْمِهِ نَرْفَعُ دَرَجَاتٍ مَّن نَّشَاءُ إِنَّ رَبَّكَ حَكِيمٌ عَلِيمٌ. Dan itulah hujah kami yang kami berikan kepada Ibrahim untuk menghadapi kaumnya. Kami tinggikan siapa yang kami kehendaki beberapa derajat. Sesungguhnya Rabb-Mu Maha Bijaksana lagi Maha Mengetahui. 25 surah 6 Al-An'am ayat 161. قُلْ إِنَّنِي هَدَانِي رَبِّي إِلَى صِرَاطٍ مُّسْتَقِيمٍ دِينًا
حنيفا وما كان من المشركين. Katakanlah, sesungguhnya aku telah ditunjuki oleh Rabbku kepada jalan yang lurus, yaitu agama yang benar, agama Ibrahim yang lurus, dan Ibrahim itu bukanlah termasuk orang-orang yang musyrik. 26 surah 9 At-Taubah ayat 70. ألم يأتهم نبأ الذين من قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وأصحاب مدين والمؤتفكات أتتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. Belumkah datang kepada mereka berita penting tentang orang-orang sebelum mereka, yaitu kaum Nuh, Ad, Samud, kaum Ibrahim, penduduk Madian, dan penduduk negeri-negeri yang telah musnah. Telah datang kepada mereka rasul-rasul dengan membawa keterangan yang nyata. Maka Allah tidaklah sekali-kali menganiaya mereka, akan tetapi merekalah yang menganiaya diri mereka sendiri. 7 Surah 9 At-Taubah ayat 114. وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم. Dan permintaan ampun dari Ibrahim kepada Allah untuk bapaknya tidak lain hanyalah karena suatu janji yang telah diikrarkannya kepada bapaknya itu. Maka tak kalah jelas bagi Ibrahim bahwa bapaknya itu adalah musuh Allah. Maka Ibrahim berlepas diri darinya. Sesungguhnya Ibrahim adalah seorang yang sangat lembut hatinya, lagi penyantun. 28 surah 11 Hud ayat 69. ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا سلاما قال سلام فما لبث أن جاء بعجل حنيذ. Dan sesungguhnya utusan-utusan kami, malaikat-malaikat, telah datang kepada Ibrahim dengan membawa kabar gembira. Mereka mengucapkan, "Selamat." Ibrahim menjawab, "Selamatlah." Maka tidak lama kemudian, Ibrahim menyuguhkan daging anak sapi yang dipanggang. 29 surah 11 Hud ayat 70. فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم وأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم لوط. Maka tak kala dilihatnya, tangan mereka tidak menjamahnya. Ibrahim memandang aneh perbuatan mereka dan merasa takut kepada mereka.
Malaikat itu berkata, janganlah kamu takut, sesungguhnya kami adalah malaikat-malaikat yang diutus kepada kaum Lut. 30, surah 11, Hud ayat 74. فلما ذهب عن إبراهيم الروع وجاءته البشرى يجادلنا في قوم لوط. Maka tak kala rasa takut hilang dari Ibrahim dan berita gembira telah datang kepadanya, dia pun bertanya jawab dengan malaikat-malaikat kami tentang kaum Lut. 31, surah 11, Hud ayat 75. Inna Ibrahim lahalimun awwahum munib. Sesungguhnya Ibrahim itu benar-benar orang yang penyantun, lagi penghibah dan suka kembali kepada Allah. 32, surah 11, Hud ayat 76. Ya Ibrahim a'rid an hadha innahu qad jaa'a amru rabbika wa innahum atihim 'adzabun ghairu mardud. Hai Ibrahim, tinggalkanlah tanya jawab ini. Sesungguhnya telah datang ketetapan Rabbmu, dan sesungguhnya mereka itu akan mendisertai azab yang tidak dapat ditolak. 33, surah 12, Yusuf ayat 6. وَكَذَلِكَ يَجْتَبِيكَ رَبُّكَ وَيُعَلِّمُكَ مِنْ تَأْوِيلِ الْأَحَادِيثِ وَيُتِمُّ نِعْمَتَهُ عَلَيْكَ وَعَلَى آلِ يَعْقُوبَ كَمَا أَتَمَّهَا على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم. Dan demikianlah Rabbmu memilih kamu untuk menjadi nabi, dan diajarkannya kepadamu sebagian dari tabir-tabir mimpi, dan disempurnakannya nikmatnya kepadamu dan kepada keluarga Yakub, sebagaimana dia telah menyempurnakan nikmatnya kepada dua orang bapakmu sebelum itu, yaitu Ibrahim dan Ishak. Sesungguhnya Rabbmu maha mengetahui lagi maha bijaksana. 34, surah 12, Yusuf ayat 38. وَاتَّبَعْتُ مِلَّةَ آبَائِي إِبْرَاهِيمَ وَإِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ مَا كَانَ لَنَا أَن نُّشْرِكَ بِاللَّهِ مِن شَيْءٍ ذَلِكَ مِن فَضْلِ الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. Dan aku mengikuti agama bapak-bapakku, yaitu Ibrahim, Ishak, Yakub. Tiadalah patut bagi kami para nabi mempersekutukan sesuatu apapun dengan Allah. Yang demikian itu adalah dari karunia Allah kepada kami dan kepada manusia seluruhnya. Tetapi kebanyakan manusia itu tidak mensyukurinya. 35, surah 14, Ibrahim ayat 35. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَذَا الْبَلَدَ آمِنًا
بني أن نعبد الأصنام. Dan ingatlah ketika Ibrahim berkata, "Ya Rabbku, jadikanlah negeri ini Mekah, negeri yang aman, dan jauhkanlah aku beserta anak cucuku dari menyembah berhala-berhala." 36, surah 15, Al-Hijr ayat 51. وَنَبِّئْهُمْ عَنْ ضَيْفِ إِبْرَاهِيمَ. Dan kabarkanlah kepada mereka tentang tamu-tamu Ibrahim. 37, surah 16, An-Nahl ayat 120. Inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yaku minal musyrikin. Sesungguhnya Ibrahim adalah seorang imam yang dapat dijadikan teladan bagi patuh kepada Allah dan hanif. Dan sekali-kali bukanlah dia termasuk orang-orang yang mempersekutukan Rabb. 38, surah 16, An-Nahl ayat 123. ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. Kemudian kami wahyukan kepadamu Muhammad, ikutilah agama Ibrahim, seorang yang hanif, dan bukanlah dia termasuk orang-orang yang mempersekutukan Rabb. 39, surah 19, Maryam ayat 41. واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا. Ceritakanlah hai Muhammad kisah Ibrahim di dalam Alkitab Al-Quran ini. Sesungguhnya ia adalah seorang yang sangat membenarkan ayat-ayat kami, lagi seorang nabi. 40, surah 19, Maryam ayat 40. قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا. Berkata bapaknya, "Bencikah kamu kepada ilah-ilahku, hai Ibrahim? Jika kamu tidak berhenti mengganggu sembahanku, maka niscaya kamu akan kurajam, dan tinggalkanlah aku buat waktu yang lama." 41, surah 19, Maryam ayat 58. أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. Mereka, para nabi itu adalah orang-orang yang telah diberi nikmat oleh Allah, yaitu para nabi dari keturunan Adam, dan dari orang-orang yang kami angkat bersama Nuh, dan dari keturunan Ibrahim dan Bani Israel, dan dari orang-orang yang telah kami beri petunjuk dan telah kami pilih
Apabila dibacakan ayat Allah yang Maha Pemurah kepada mereka, maka mereka tersungkur dengan bersujud dan menangis. 42 surah 21 Al-Anbiya ayat 51. وَلَقَدْ آتَيْنَا إِبْرَاهِيمَ رُشْدَهُ مِنْ قَبْلُ وَكُنَّا بِهِ عَالِمِينَ. Dan sesungguhnya telah kami anugerahkan kepada Ibrahim hidayah kebenaran sebelum Musa dan Harun, dan adalah kami mengetahui keadaannya. 43 surah 21 Al-Anbiya ayat 60. قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم. Mereka berkata, kami dengar ada seorang pemuda yang mencela berhala-berhala ini yang bernama Ibrahim. 44 surah 21 Al-Anbiya ayat 62. قالوا أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم. Mereka bertanya, apakah kamu yang melakukan perbuatan ini terhadap ilah-ilah kami, hai Ibrahim? 45 surah 21 Al-Anbiya ayat 69. قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. Kami berfirman, hai api, menjadi dinginlah dan menjadi keselamatanlah bagi Ibrahim. 46 surah 22 Al-Hajj ayat 26. وَإِذْ بَوَّأْنَا لِإِبْرَاهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ أَلَّا تُشْرِكْ بِي شَيْئًا وَطَهِّرْ بَيْتِيَ لِلطَّائِفِينَ وَالْقَائِمِينَ وَالرُّكَّعِ السُّجُودِ. Dan ingatlah ketika kami memberikan tempat kepada Ibrahim di tempat Baitullah dengan mengatakan, janganlah kamu memperserikatkan sesuatu dengan aku, dan sucikanlah rumahku ini bagi orang-orang yang tawaf dan orang-orang yang beribadah dan orang-orang yang ruku dan sujud. 47 surah 22 Al-Hajj ayat 43. وَقَوْمُ إِبْرَاهِيمَ وَقَوْمُ لُوطٍ. Dan kaum Ibrahim dan kaum Lut. 48 surah 22 Al-Hajj ayat 78. وَجَاهِدُوا فِي اللَّهِ حَقَّ جِهَادِهِ هُوَ اجْتَبَاكُمْ وَمَا جَعَلَ عَلَيْكُمْ فِي الدِّينِ مِنْ حَرَجٍ مِلَّةَ أَبِيكُمْ إِبْرَاهِيمَ هُوَ سَمَّاكُمُ الْمُسْلِمِينَ مِنْ قَبْلُ وَفِي هَذَا لِيَكُونَ الرَّسُولُ شَهِيدًا عَلَيْكُمْ وَتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ فَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ وَاعْتَصِمُوا بِاللَّهِ هُوَ مَوْلَاكُمْ فَنِعْمَ الْمَوْلَى وَنِعْمَ النَّصِيرُ. Dan berjihadlah kamu, orang beriman, di jalan Allah,
dengan jihad yang sebenar-benarnya. Dia telah memilih kamu untuk mendapat petunjuknya. Dan dia sekali-kali tidak menjadikan untuk kamu dalam beragama suatu kesempitan. Ikutilah agama orang tuamu Ibrahim. Dia Allah telah menamai kamu sekalian sebagai orang-orang muslim dari dahulu. Dan begitu pula dalam Al-Quran ini, supaya Rasul Muhammad itu menjadi saksi atas dirimu, dan supaya kamu semua menjadi saksi atau segenap manusia. Maka dirikanlah sholat, tunaikanlah zakat, dan berpeganglah kamu pada tali Allah. Dia adalah pelindungmu, maka dialah sebaik-baik pelindung dan sebaik-baik pertolong. 49, surah 26, Asy-Syu'ara ayat 69. واتل عليهم نبأ إبراهيم Dan bacakanlah kepada mereka, umat Muhammad, kisah Ibrahim. 50, surah 29, Al-Ankabut ayat 16. وإبراهيم إذ قال لقومه اعبدوا الله واتقوه ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. Dan ingatlah Ibrahim ketika ia berkata kepada kaumnya, sembahlah olehmu Allah dan bertakwalah kepadanya. Yang demikian itu lebih baik bagimu jika kamu mengetahui. 51, surah 29, Al-Ankabut ayat 31. ولما جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا إنا مهلكو أهل هذه القرية إن أهلها كانوا ظالمين. Dan tak kalah utusan kami, para malaikat datang kepada Ibrahim, membawa kabar gembira. Mereka mengatakan, sesungguhnya kami akan menghancurkan penduduk Sodom ini. Sesungguhnya penduduknya adalah orang-orang yang zalim. 52, surah 33, Al-Ahzab ayat 7. وَإِذْ أَخَذْنَا مِنَ النَّبِيِّينَ مِيثَاقَهُمْ وَمِنكَ وَمِن نُّوحٍ وَإِبْرَاهِيمَ وَمُوسَى وَعِيسَى ابْنِ مَرْيَمَ وَأَخَذْنَا مِنْهُم مِّيثَاقًا غَلِيظًا. Dan ingatlah ketika kami mengambil perjanjian dari nabi-nabi dan dari kamu sendiri, dari Nuh, Ibrahim, Musa, dan Isa putra Maryam. Dan kami telah mengambil dari mereka perjanjian yang teguh. 53, surat 37, As-Saffat ayat 83. وَإِنَّ مِن شِيعَتِهِ لَإِبْرَاهِيمَ. Dan sesungguhnya Ibrahim benar-benar termasuk golongannya Nuh. 54, surat 37, As-Saffat ayat 104. وَنَادَيْنَاهُ أَن يَا إِبْرَاهِيمُ. Dan kami panggillah dia, hai Ibrahim. 55, surat 37, As-Saffat ayat 109. سَلَامٌ عَلَى إِبْرَاهِيمَ.
yaitu kesejahteraan dilimpahkan atas Ibrahim. 56, surah 38, Sad ayat 45. واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار. Dan ingatlah hamba-hamba kami Ibrahim, Ishak dan Yakub yang mempunyai perbuatan karya-karya yang besar dan ilmu-ilmu yang tinggi. 57, surah 42 Asy-Syura ayat 13. شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه كبر على المشركين ما تدعوهم إليه الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب. Dia telah mensyariatkan bagi kamu Muhammad tentang agama seperti apa yang telah diwasiatkannya kepada Nuh dan apa yang telah kami wasiatkan kepada Ibrahim, Musa dan Isa, yaitu tegakkanlah agama dan janganlah kamu berpecah belah tentangnya. Amat berat bagi orang-orang musyrik untuk mengikuti agama yang kamu seru mereka kepadanya. Allah menarik kepada agama itu orang yang dikehendakinya dan memberi petunjuk kepada agamanya orang yang kembali kepada jalannya. 58, surah 43 Az-Zukhruf ayat 26. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ وَقَوْمِهِ إِنَّنِي بَرَاءٌ مِّمَّا تَعْبُدُونَ. Dan ingatlah ketika Ibrahim berkata kepada bapaknya dan kaumnya, sesungguhnya aku tidak bertanggung jawab terhadap apa yang kamu sembah. 59, surah 51 Az-Zariyat ayat 24. هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين. Sudahkah sampai kepadamu Muhammad cerita tamu Ibrahim, malaikat yang dimuliakan? 60, surah 53 An-Najm ayat 37. وإبراهيم الذي وفى. Dan lembaran-lembaran Ibrahim yang selalu menyempurnakan janji. 61, surah 57 Al-Hadid ayat 26. ولقد أرسلنا نوحا وإبراهيم وجعلنا في ذريتهما النبوة والكتاب فمنهم مهتد وكثير منهم فاسقون. Dan sesungguhnya kami telah mengutus Nuh dan Ibrahim dan kami jadikan pada keturunan keduanya kenabian dan Alkitab. Maka di antara mereka ada yang menerima petunjuk dan banyak di antara mereka yang fasik. 62, surah 60 Al-Mumtahanah ayat 4.
قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك وما أملك لك من الله من شيء ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. Sesungguhnya telah ada suri teladan yang baik bagimu pada Ibrahim dan orang-orang yang bersama dengan dia. Ketika mereka berkata kepada kaum mereka, sesungguhnya kami berlepas diri dari kamu dan dari apa yang kamu sembah selain Allah. Kami ingkari kekafiranmu dan telah nyata antara kami dan kamu permusuhan dan kebencian buat selama-lamanya sampai kamu beriman kepada Allah saja, kecuali perkataan Ibrahim kepada bapaknya, sesungguhnya aku akan memohonkan ampunan bagi kamu dan aku tidak dapat menolak sesuatu pun dari kamu. Sisaan Allah. Ibrahim berkata, ya Rabb kami, hanya kepada Engkau lah kami bertawakal, dan hanya kepada Engkau lah kami bertobat, dan hanya kepada Engkau lah kami kembali. 6. Nabi Ibrahim alaihissalam. Nama Ibrahim bin Tarah. Usia 175 tahun. Periode sejarah 1997 sampai 1822 sebelum Masehi. Tempat diutus Ur, daerah selatan Babylon, Irak. Jumlah keturunannya 13 anak, termasuk Nabi Ismail alaihissalam dan Nabi Ishak alaihissalam. Tempat wafat di Al-Khalil, Hebron, Palestina, Israel. Sebutan kaumnya kaum Kaldan. Dalam Al-Quran menyebutkan namanya sebanyak 69 kali. Demikian nama Nabi Ibrahim yang terdapat di dalam Al-Quran. Wallahu a'lam bishawab. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.